Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара ззиуа аделегациа официалтә визитла ареспублика Науру иаҭааит. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит. Аԥснытәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиеи Жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа аус рыцуразы адепартамент аиҳабы Артур Гагулиеи. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистри Науру ахада Барон Вакеи реиԥылара. Уаҟа иазааҭгылан аҩ-ҳәынҭқаррак русеицура аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Авизит иалагӡан Аԥснытәи аделегациа рхы рыладырхәит ареспублика Науру ахьыԥшымра амш 50 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа. Аофициалтә визит иацҵахоит жәабранмза 4-нӡа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит 2018 шықәса актәи амзазтәи алҵшәақәа. Иалацәажәеит жәабран азы иҟарҵаша. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аруаа рморал-ԥсихологиатә ҭагылазаашьеи руалԥшьақәа рынагӡашьеи акыр иахьыԥшуп атәыла ахьчара аиҿкаара аус. Убри азоуп Аԥсны арбџьармчқәа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡашьа есымза еихшьааланы алкаақәа зыҟарҵо. Иқәгылан ицәажәоз атәылахьчара аминистрра аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа реиҳабацәеи ирҳәон ҽазыҟаҵарақәас имҩаԥыргаз, урҭ лҵшәақәас иаарышьҭыз. Еилкаауп архәҭақәа зегьы рҟны еиҿкаау аусқәа рзы ахәшьара хәба шузықәмыргыло. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, ианаамҭоу алкаақәа шыҟаҵатәу арратә леишәеи адҵақәеи рынагӡараҿы иҟоу агхақәа рырҽеиразы. Ещё раз предупреждаю, контроль за личным составом, воинской дисциплиной в первую очередь. И исполнительность, само собой. Берегите себя и свой личный состав, берегите друг друга. Аԥсни Қырҭтәылеи аҭынчразы аиқәшаҳаҭра ахьрыбжьам азы ҳаруаа еснагь изыхиазароуп акомандаҟаҵаҩ хада рҿаԥхьа иқәиргылоу адҵа анагӡара. Избанзар, уажәтәи аамҭазы Қырҭтәылантәи ҳазыԥшызароуп атеррористтә шәарҭа, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи аруааи Аԥснытәи архәҭақәеи рганахьала. Ари аус аҿы ахархәара азухар алшоит аԥырҩы дызцам аибашьыгатә ҳаирплан маҷқәа, ааигәа Сириатәи атеррористцәа рхы иадырхәаз. Арратә кадрқәа реиҵааӡара азҵаара дазааҭгыло Мираб Кьышьмариа иҳәеит, Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирҭало аҿар уаҟа аԥышәарақәа рҭилар еиӷьуп ҳәа ишиԥхьаӡо, адырра змам, уалаҭахыла араҟа акурс дахырымԥхьаӡаларц азы. Ари азҵаара еиҭазыхынҳәуеит аԥышәарақәа рыҭира аамҭа ааиаанӡа. Аруаа реилацәажәараҿы ишьақәырӷәӷәан ҳазҭало амзазтәи адҵақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә Думаҟны аратификациа азыруит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Урыстәыла атәылауаа ахәшәқәеи амедицинатә маҭәахәқәеи рыла реиқәыршәара аусхк аҟны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа Аԥсны апресс ахь адырра злаҟаиҵаз ала, ҩганктәи аусеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны аусура хацыркуп. Аминистр иажәақәа рыла, ауааԥсыра ахәшәқәа рыҭаразы апунктқәа хԥа аартуп: Гәдоуҭа, Аҟәа, Очамчыра. Даҽа ҩ-пункт аԥҵахоит ҩымчыбжьа ирылагӡан Гагреи Тҟәарчали. Урҭ аусура иалагоит жәабран мзазы. Ҭамаз Ҵахнакиа излаицҳауала, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәылауаа ахәшәқәа рыла реиқәыршәаразы шықәсык 50 миллион мааҭ азоужьхоит. Ажьырныҳәа 28 рзы иазгәарҭоит аусурҭа змам адунеи зегьтәи рымш. Уи хықәкыс иамоуп ауаажәлари аиҳабыреи ари апроблема рыхшыҩ азышьҭра. Аусурҭа адара азҵаара адунеи зегьы аҟны зекономика ҳаракыу атәылақәагьы убрахь иналаҵан иҵарны иқәгылоуп. Ҳтәылаҿы аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра аҟны иаԥҵоуп аџьазы аҳәынҭқарратә инспекциа. Уи иарбан усу, инанагӡо атәы еилылкаауан ҳкорреспондент Наала Қаҩԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистрра аџьеи аусура анапалакреи русбарҭа аиҳабы Џьон Агрба иажәақәа рыла, 151-тәи астатиа ҿыц аҩбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, аусҭкылаҩ аусурҭа ҭыԥ ҟалаанӡа хәымш шагу адырра ҟаиҵар ихәҭоуп. Агрба иазгәеиҭеит агәаҭарақәа хымз раахыс ишымҩаԥысуа, административтә еилагарақәа ртәы зҳәо акодекс инақәыршәаны, ари аԥҟара иқәымныҟәоз аусҭкылаҩцәа иршәар акәхоит ахараԥса. Избан акәзар, аусҭкылаҩцәа ас еиԥш иҟоу аинформациа ауааԥсыра ирыладмырҵәозар, аминистрра иацәуадаҩхоит аусурҭа ҭыԥла ауаа реиқәыршәараҿы ацхыраара аҟаҵара. Аусбарҭақәа зегьы аусуратә ҭыԥқәа анроу адырра ҳарҭалар, иаҳа иаҳзымариахоит аусуразы еиҳа ҭҵаала хыԥхьаӡара рацәала ауаа рыцхыраара. Убри азыҳәан аџьеи асоциалтә еиқәшәаразеи рзы аминистрраҟны адыррақәа рбаза ыҟазароуп. Џьон Агрба иара убас иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә џьазы аинспекциа ишҭнаҵаауа аусзуҩцәа ԥсшьара рышьҭреи асоциалтә зинҷыдарақәеи уҳәа рынагӡара ирызку азҵаарақәа. Иҳәеит иара хаҭала макьана аилагарақәа рзы аинформациа шимоуц. Иазгәеиҭеит агәаҭара мҩаԥгазарц шахәҭоу Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Убри аан иҳәеит макьана аӡбарҭахь уаҩы дшымышшыц изинқәа еиларгеит ҳәа. Џьон Агрба инаҵшьны иҳәеит ишаҭаху анормативтә зинтә актқәа раԥҵара, убри азы афинансқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә статистикеи рыцхыраара шаҭаху. Ҿыц иаԥҵоу аусутә кодекс иазԥхьагәанаҭоит аус зуа ауаа ианаамҭоу аԥсшьара рышьҭра, руалафахәы ашьақәырӷәӷәара уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәагьы рыӡбара. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә ԥарашәаратә система АПРИ, аԥара аиагаразы асистема Контакти аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аусеицура хырхарҭас иамоуп Аԥсны амилаҭтә ԥарашәаратә система арҿиара. Абри атәы лҳәеит ҳкорреспондентцәа зыҿцәажәаз абанктә информациатә системақәа русмҩаԥгатәқәа рыҟәша аиҳабы Илона Џьонуа. Асистема Контакти ҳареи ҳнапы аҵаҳҩеит аиқәшаҳаҭра, ашықәс иналагӡаны, ҳкартақәа АПРА, атәылақәа, Контакт рхы иахьадырхәо рҿы, ҳара ҳкартатә счет хадырҭәаар рылшоит. Ҳара ҳкарта зку, АПРА карта зку илшоит уи аԥара абанкомат аҿы ма апосттерминал аҿы алхра. Ари амаҵзура ҿыц даара аҵак ду амоуп, избанзар, уаанӡа акартатә счет хаҳарҭәаар ауан Аԥсны аҩныҵҟа. Шьҭа Контакт рхы ахьадырқәо атәылақәа зегьы рҿы ҳхы иаҳархәар ҟалоит Контакт ала ҳасчетқәа рхарҭәаара. Уаанӡа ҳаԥара картақәа абанкомат аҿы кэш-ин ҳәа изыхьӡу амаҵурала ихаҳарҭәаар ауан, аха уи аус ауан Аԥсны аҩныҵҟа мацара. 2018-тәи ашықәс иналагӡаны ари амаҵзура аусура иалагоит. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла иналак-аалакны ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 2-7, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.